Dari mana aja kamu ini, Nis? Baru pulang jam segini nah. Ini sudah tengah malam baru pulang kamu ini, Nis. Aduh. Kemana aja kamu seharian ini? Gak ada kelihatan kamu seharian ini, Nis. Kemana aja kamu, Nis? Nah. Aduh, kamu ini, Nis. Lihat kamu jadi kurus sekarang ini, kebanyakan jalan. Kan jadi kurus kamu ini. Nah. Banyakan jalan sih ya, jadi kurus kan? Kamu ini nih, jangan kebanyakan jalan. Nah, jadi ada batuk-batuk kan? Kebanyakan jalan kamu ini nih, jadi batuk-batuk kamu ini. Kasihan banget kamu. Istirahat sudah istirahat. Oh, sobat jalan-jalan terus ya. Nah, jadi batuk-batuk kan? Kebanyakan jalan. Keluyuran terus kamu nih. Nah, jadi batuk-batuk.